Agyaman kami ti gundaway nga agserbi kami man ng katakayo ti deti mabalin. Ito ba na ngayon tayo ti pati tinasan ko naturat. Pangablaw si kadwa tayo. Nga agserbi ti deti na kanito kapsat. Grade Manila. Alawen, ayatin mi nga papagayam ken kakabsat ti ken Kristo. Ragsakik manen ti kumablaw kada kayo. Itinembaga malem tayo. Kaya dakkel ti panangnaw nama kiti Dios nga ada kayo lata asiya tadaan ken si reregta nga makidanggay kada kami iti panagadal iti sao ti Apo babaen dati programa. Kaya dakkel ti ragsak mi iti kadayo nga makipag-adal ket naman lakadi no dagiti mangmaganyo ay iti napapagayam ket kumnek kadagiti puso tayo tapnon mapadakkel ti pamati tay ken ni Apo Jesus. Kaya no dadigiti salsalud sudyo nga kayat yung edanon iti programa mabalin nyo ti agtext iti cell number ti Kapsat Dario ken kastamet orepay ti Kapsatyo cell number 0975 523 6670. Alawe na Kapsat Dario iti intamanen panangyadal kadagiti sasaw ti Dios kadagiti ayeten tagadumdumngay kita tangamalem. When itutuloy tayo DJ adal nga tikang runaan nga tusurutin tayo iti panagkunana aramaten tuliso at sa uti ginapudno iti kang Timoteo kapitulo 2 iti versikulo 15 iti ni nga papagaya. Kaya iti dito na kanito pagsusurutan tayo iti bana gamit pan iti pan nakaawag wano kasano nga timay sa nga tao kaya agbalin nga pasurot nga puto ng Kristo kuno ana iti awag iti sumurot uno pas mamati kanya po tayo ng Kristo ay ipagpako namin lang nga itin nga kansat nga ti programa tayo kaya mangisuro kada kayo kas kung natatay nga saan kami nga mangibalikas iti hawan ang babasa agsipod kako natin nasan pang surat dati sino man nagsaog sa ukuma kas karigiti sa uti Dios tinata ay itin nga papagaya ada namin today may sa wano at namin digiti mangibagbaga ti may papan iti may sa nga naisalatan mo natin sa kadre nga saan tayong kontraen nga naisalatan yung kontraen tayo di diya pangibagada may sikit na isang Kristiyano kung tayo nga iti Lucas kapitulo 23 23 may papaano iti may sa na tulisan dinelasan na po iti Kristo level nga na nagbabawi idi agda nga gandanilang matay sa napuso dijay panagkunan tulisan nga may sa nga gumana laglagiton na ito yung mo agda sa pagariyan sinapin ng kunana mali po di tanaw daw magkipagyang kantukan na si Jai para iso yung mas pangarod di nga tulisan na isalatan kaya awan ito magkontrol sila sinamanan ngayon ti panangibaga nga dito yung tulisan tit nagbal na Kristiyano magipakita yung sinakabsat nga saan nga mo ito po nagplastat itinasan ko nakasiwatan ito nga isa rin na Kristiyano kapso tagrela ito yung gano'n din naramat na ito talo nga pasitinasan ka na siya saan nga naramat ngayon si Gida saan naramat ngayon si Gida saan Kapsat Dario saan nga naramat iti Kristiyano anya iti uno anya ka iti Kristiyano ti Kristiyano Kapsat Dario kati so dito digiti pasurot nga puto ng Yesu Kristo kas mabasa ijay aranit kapitulo 11 versikulo 26 wana lawag dito digiti maawagan iti
na mati. Hmm. Na naawagan daw ito Kristiyano, ito mga gaway, ijay, Antioquia. Nabasahin ta di jay kapsat Dario. Yeah. Ijay kapitulo 11, iti bersikulo 19 aging gana iti 26. Ngayon kita tadi iti 26. Kaya iti diyan nasarakan na dahil iti sarsaritan na kapsat Dario jak binasan iti manipod iti bersikulo 15. Ngayon ay 19 kung nakuma. 25 kaya iti diyan nasarakan na impan na iti Antioquia ni Bernabe dato kapsat Dario binibirok na ni Pablo. Iso kay dinasarakan na impan na iti Antioquia. Kaya't naaramid ang nakitipon da iti iglesia iti bayat ti may sa atawen. Kaya't sinursurwan da ti adu a tao, kaya't ijay Antioquia tinangrugyan ti pandakanagan dagiti adalan Kristiyano. di ka napatak na digiti adalan, Iso da dagiti maawagan Kristiyano. tawagan Kristiyano. Itatan, sa tagre. Amin mo tin nga mamati, dahil kung kuna nga mamati ko na puso, ibagada nga Kristiyano da. Ala ay ikanta editi benefit of the doubt na makunkuna. Nga madalim tayo man ay itinakapsat. Iti pudno Ngay suro ti nga Biblia. wano ti suro ti Biblia no kasano nga ti may nga tao kitagbalin a Kristiyano. Iti kapsa na Greg iti may nga inadalan ni Pablo ti libro ti Aramid na dati kit ni Ari Agripa malagi po kapsa ta Greg. Wen kapsat Dario. Ano di jay inaramid wala di pasama di tinagbaytan da Pablo ti Ari Agripa. Dito kami nistoryahan ta dito kapitulo 26 ti Aramid kapsat Dario. Nga ni Rugita jay bersikulo 1 aging ganit ti 29 napautunay nga Wen. basahin ta ket limitado mat nga ti oras tayo ya. Isu nga kita nyo ay nakakabsat dito yung nadda digiti ballpen ken papel yung mabalin yung ilista dito tabasan yun to. Ije Aramid kapitulo 26 kapitulo 1 bersikulo 1 aging gana bersikulo 29. Basan nyo dito DJ panangidarom da idikin ni Saulo ay ni Pablo ket dimanon dito iti sangwanan ni Agripa ket na ikani ti gundaway ni Pablo nga mangipalawag ti kabibiyangan na ket didimutin nga inkasabana ti may papan DJ panakayab na nga agapostol kapsat Dario nga iso ti may kasaba ken ni Kristo kadagiti hentil ket itata ije bersikulo 28 reparon tayo dati sarita ni Agripa kapsat Dario ket ni Agripa kinunana ken Pablo ije pagbasita sa og gayagayen nak nga ag Kristiyano o kita man dije na ang panangipalawag ni Pablo iti ababa ti may papan dije panakayab na nga agapostol kunana kini kunana Agripa king kuana iti pagbasita sa og gayagayen nak nga Kristiyano. When nata ni Agripa akit apa mga nangigan na DJ insarita king kuana ni Pablo magayagay mo no kasadate maloko jerik nana nagbali na Kristiyano Masapol. so manipod iti dati nga paset maawatan na iti nakapsa nga adda iti aramiden ti may nga tao Nga kasapul nga agtariga kay ti panakisalakan. Kasangwanan nga maawagan ni Jay Kristiyano nga nagan. Wen ti Kristiyano masapul ang magagnati panakay kasaba ti ebanghelyo. Kasapulan. Apay agsipod ta bayatin laing iti ebanghelyo nga may dalan ti tao di proseso. Tapnon magunodan na dito nga kasasaad. Panagbali na Kristiyano. At haan nga ba iti iti ebanghelyo haan to nga makagteng di tao. Ije panagtarigagay ng agbali na may sa Kristiyano. Apa, agsipod ka ti tao nga saan pa nga nagtunog iti ebanghelyo Sa mga mawagan ti Kristiyano. ti kasasaad na sa tagre kahit may saan nga may kari apa agsipod iti basol. Basol. Kita ang tadalite
paborito da nga pasit pinasanto na surat nga sarsaritain. Nga kasla naglakati ba pan managanti Kristiyano. Di may kadwa nga Korinto 5:17. Nga kasla naglakati di panagbali na Kristiyano ito panagkungkuna da giti ayat na dingdumi. Basahin ta. Oy. Gapuna no ti maysa nga adda ken Kristo. Gapuna no ti maysa adda ken Kristo, iso baro a parswa. Dagiti ba nagadaan napalabasdan adtoy nagbalinda a baro. Katwen Nagaslakat dati mapagbalin na baro a parswa, iso nga rod nga managanen Kristiyano. ay sumarod. Ita tayo imurian ta dati kag sa tagregan niya. Gapuna no ti maysa adda ken Kristo. Siya sino dagiti adda ken Kristo? Natural di jag nagdengeg iti ebanghelyo na mati ken nagtulnog. Iso nga nagbalin nga adalan ken naitipo ni jay bagi. Ya po iso. Kita yung tatada sarsaritain na toy nga dagiti banba nagadaan na palabas adda kayang kasasad. Dejeng or dete kasasad ti kinaman nagbasol kapsat taryo. Dito iti kasasaan iti may siya nga tao na daan. Kitno anya di daan nga kasasaan kasi baka no ka na maawatan mo buti iya sa nagdungay di di kasasaan nga daan. Iti libro ti Efeso kapsat taryo. Ito dito ay sarsaritain ni Apostol Pablo, Kapitulo 5, di versikulo 22, hanggang iti 24. Ano salita na? Kapitulo 5 versikulo 22. Aging nga nati 20. Ay, 4. Kapitulo 4. Kastoy ti kunana kapsat taryo. Ket makawesan kay kumat iti tao abaro. Ay pinto. Ikadenyo kumati may papan iti napalabe sa panagbibiyagyo. Di tawa lakay nga agrupsa amay tunos kadagiti derrep ang mga lilaw ket mapabaru kay kuma iti espiritu ti isipyo. Ket makawesan kay kuma iti tawa baro nga naparswa amay tunos iti Dios. Iti kinalinteg ken kinasanto ti kinapudno. Dito nga may lalawag ali daan na kinatao kasasad ti kinapanagbaso. Nga dahil tikot mapabaro. Ayatin mi nga papagaya, ayatin mi nga dungdungi. Saan nga shortcut di pa nakapabaro, di daan na kinatao tayo? Adalata paglasatan na kapsat taryo. Ikitkas kinyagripa, kasapulang nga dumud nga umunay ti Ebanghelyo. Uy, nata iso nga rod nga pinalubusan na ni Pablo nga agipalawag no anya di pagidardaruman data gapu iti pamati gapo iti panahikas kasabana king Kristo iso dito ipakaidardaruman na. Tata di palawag ni Pablo matignay dito rikna ni Agripa maawatan na kasapulan nga iso katagbalim nga Kristiyano. Iso nga kunana kini Pablo iti pagbasita sa ugaya-gayen na nga Kristiyano. Ngem nuri pa rin takap sa daryo. Di sungbat ni Pablo kini Agripa di versikulo 29. Ket kinuna ni Pablo ipaay kumati Dios nga iti apagbasit wenno ado saan laeng nga sika kita mon kapsat daryo saan laeng nga sika kun kini Agripa no diket isu amin paymet nga agdengeg kanyak ita agbalin kay met akas kanyak agbalin kay kumamet akas kanyak malaksid digito yakaw kawar ata siyempre nakawaran ata balod nga rod ngem dahil iti mangipaneknek kapsat daryo nakasapulan ti may sa atao nga kayat nati agbalin nga Kristiyano masapol na ti dumngeg iti panahikas kasaba ni dagiti apostol dati ebanghelyo ni Kristo. Ti question kapsat daryo dati pilpilit da nga dayjay tulisan at dagiti mangipilpilit nagbalin kano a Kristiyano gapotan ni Kristo iso tinangi salakan ngem ti question dati kaditulisan na ikasaba kadi ken kuana ken nagigna kadi ti ebanghelyo. Ni kanuhan ti nangeg ni ti nangeg da jang tulisan ti may papansin ni Apiso. Kidagi jang arambit ni dati nga si Biblia, inaputo mo sa Kristo. Wala ta nagdindinamag dagiti aramid na nga panangisursur ken panagar-aramid kadagiti datatlan. Ken nang nagdamot de may papan iti panagipagpakaawat na apo siguro idi heso na kita naktidio. Dito iti
na matawad pamati ni titulisan, ijag nga gitong patay. Ngayon saan pa hindi nga nag-epekto ti Ebanghelyo. At ti Ebanghelyo, saan nga nang rugi, ti epekto na, idisak by ti cross. Ngayon, nag-epekto na ti Ebanghelyo, idinatayin niya po tayo ni Yesu Cristo. Iso nga, ni tulisan, wano siya sinuman itirahan nga tulad, sa Padre. Dagiti nagbibiyag isakbay, tidaan nga tulad, buno kasangwan, ti papatay niya po ni Yesu Cristo, ni may sa katakwada, awan nagbali na Kristiyano. Awan. Adada digiti na isalsalakan. Adada digiti na pakawan ti basol na saan laeng nga di tulisan. Laglagi pa yung kapsadaryo, nga ore ni Sakyo. Idi na pa niya po Yesus si balay ni Sakyo kuna na dimteng ti pan nakaisalakan iti deti nga balay. Ngem ni kaanuman ni Sakyo ken deti tulisan saan nga naawagan iti Kristiyano agsipod ta saan da nga nangaganti ebanghelyo. Ken kita man kapsadaryo. Dagiti adalan naawagan da Kristiyano. Apay. Kunana di Galacia kapitulo 13 ti bersikulo 26 ken 27. Taanak na tay amin ti Dios gapo iti pamati ken Kristo Jesus no kasta anak kadimo ti Dios ni tulisan. Na kita man tadagop yu anabaw ti saran ken Kristo in kawus yu ni Kristo. Naawagan kadi Kristiyano dati tulisan in kawus na kadi tinagan ni Kristo. Agsipod ta saan nga nabaw ti saran. Isu ka dagiti namati ken nabaw ti saran in kawus da ni Kristo. Isu ka dagiti namati ken nabaw ti saran isu da digiti mawawagan adalan ken kameng ti iglesia na puting Yesu Kristo. Agsipod ta in kawus da tinagan na puting Yesu Kristo nga naawagan da iti Kristiyano. Ito sana iti nakapsa. Apay kami aya iti anya iti dati bilig. Kaya ngamin, kasi na nakapagpatipuna ito buo Diyos ang idandaron ta kami kaya sinilagayan kung nada tayo kijingkit salvation by water kung nada tayo kijingkit kada tayo ay saan mo nga datayo ti akin doktrina dayta no di ka doktrina ni Kristo kapsadaryo ken may sapay kapsadaryo ilaw-lawag ta kadigita ay ta sakbay nga mapanta ka data puntos mo deti padagi baga ni Pablo nga anak na tay amin ti Dios gapo ti pamati ken Kristo Jesus ibagbagan na garigi tinamati ken ni Apo Jesus anak ti Dios ta kuna natadagop yo sino digito yung pagkungkuna na dagop yo digito anak ti Dios dagop yo anabaw ti saran ken Kristo iso digiti anabaw ti saran ken Kristo digiti tinamati in kawus yo ni Kristo iso ka digiti tinamati ken nabaw ti saran iso da may ikaw kawus da tinagan Kristiyano dahito tita di pagpapagayan da di tulisan ibaga da Kristiyano sa ludsod dahito kaditulisan asaan na nakaskasabaan ken dimot nagbautisar maawagan may parbeng kadi nga maawagan Kristiyano kapsadaryo ni kaanuman no penay salakan saan nga nagawagan ni Kristiyano dahita ti kayat ta nga ipabigbig ipakaawat ka digita ayatan ta kadumdumngeg saan mi nga kontraen ayatan mi nga dumdumngeg nga dahiti tulisan ket naisalakan pudno nga naisalakan ta dayta ti saritaan ti Biblia tilain kun kontraen mi dayjay panangibagbaga digiti dadduma nga daytoy kano tulisan ket nagbalin nga Kristiyano awan apulos ti batayan kadayta nga nalinteg isu nga dayjay Paulo ti adal ti nga aramaten ti umiso ti sao ti kinapudno saan nga mayataday dayjay nga panirigan kapsadaryo kada iti panangaramat iti umiso ti sao ti kinapudno una ta kalpasan iti ipapatay na Apo Jesus iti adang proseso kapsatagray kaya iti may kadumdumig nga masapol at pagtulnugan ti tao dito na ibasa iti Diyambay ka 2 Corinto 5:17 nga daan na kinatao tayo nga napalabas dito kinaman nagbasol kasano nga nagunudan ti tao iti kuna tayo nga pan nakaugas unok kaano nga nagunudan ti tao ti pan nakapunas di daan nga kinatao na kasasaad na nga kinaman nagbasol at tapnon suna katagbaling nga baro nga porswa
babae di pa nakabautisar. Wen, iso nga, saan lang nga iti panagdengeg, itin mi nga papagayam, umuna di panagdengeg nga kaskin ni Agripa, nga no nagtulnukan na kuma di Ebanghelyo, nagtungpalan na may nga Kristiyano. Ngam gaputa saan na nga inawat, saan nga rog nga nag-Kristiyano? Wen, iso nga, Nagkatkadan na takuna na. kaano nga nadalusan, di daan na kinatao. Agsipod ta, ado dagiti tao nga mangibaga, dagiti ko na nabautisarang kami mo, di may kari kami nga managanti Kristiyano. So, dito tayo di palawag ta, no apay, nga adda dagiti agtulnog iti proseso ti bautismo ngay bilang damo ti pagbagi da Kristiyano ngem ipakaawat mi ayatin mi nga papagayam di jay bisa nuhan nga umiso di jay wagas ken panggap di jay bautismo nga naramid mo saan ka nga may kari idi kuna tayo nga panakaawag iti Kristiyano naglagay pun tayo nga no apay nga pagtulnugan tayo ti bautismo iti tanom adda iti panggap na kabsa tagreg anya iti panggap iti bautismo iti tanom may papani daan na kinatao Ipanggap namin sa dari. May paida ito iti panakaikat di baso. Ta daytoy no apay nga may kat ti basol ta no kidan tayo di aramid 2:38. Dahil di ko na ni Pedro kada gini nagsulsot, lalaki ka sa tanya karami din mi. Kuna ni Pedro, agbabawi kayo ken mabautisaran, titunggal may sa kada kayo itinagan ni Hesus Kristo, amay paay iti panakaikat dagiti basbasol. Apay, ngamin, di bautisar kap sa Dario, kanay nilawlawag ta kada giti ayatin tagadumdungeg, nga dahito iti panakairano, di ipapatay, panakaitanam kan panagungar ni Kristo. Wen, libro ti Roma. Pakibasa mi Jacob sa tagreg dati kayat ta nga iwa kaawat iti nga paset. Awen, dito yatin mi nga papagayan. Iti Roma kapitulo 6, iti versikulo 3, aging gana iti 6. Di kay amuaya ada tayo amin na nabautisaran ken Hesus Kristo. Kita iti surat ni Pablo de Galacia, kuna na tayo amin na nabautisaran ken Kristo, kastabot lang iti Roma. Ulit ka basahin. Di kay amuaya ada tayo amin na nabautisaran ken Hesus Kristo, nabautisaran tayo iti papatay na. Tanem tayo nga ro danay kanunong ken kwa nagapu iti panakabautisar iti patay, tapno kasi iti panagungar ni Kristo kadag iti natay gapu iti dayag ti Ama, kas tamet a magnatayo kumay iti baro a panagbiag. Tanunay kanunong tayo ken kwa na iti kasping ti papatay na. May ranot tayo tumet ken kwa na iti kasping ti panagungar na. Ngamu tayo at idaan at natao tayo. Nailansay ti cross anay kanunong ken kwa na tapno mapukaw iti bagiti basol tapno di tayo patagabon iti basol tatinatayen gapo iti basol at daan nalok atanin iti basol Dito ti birbiro kak nga pasit nakap sa tagreg apay dito ko na tayo nga daan na kinatao kahit mapabaro apay mailan sa dia basol mo dia krus nga naisurok king Kristo isumat ka ni Pedro kapsa nga may paiti pa na kay katibasol agsipo ka no aramidem pagtulog ang bijay sigo ni tinay basa may katen wala ta dito nga pasit tinasanto na surat natay ka naitanim ka nagungar ka kaya nagungar ka nabalbaliwang ka apay agsipod ta baro apa nagbiag DJ basol mo nailansa ka na ikanunong kong Kristo nga dito tinangiton da kinkwana nga agbalin ka nga baro gala may ka 2 Corinto 5:17 no kano nga nagbalin ka nga baro idi na bautisaran ka ay din mi agabsat gaputa nailansa ni cross di basbasol kit idi na bautisaran ka iso de Galacia 3:27 in ka usmon ni Kristo. Kiso nga maawagan kang Kristiyano. No, iti panggap di bautismo mo sa tagreg. Kit saan na may pa iti panakatibasol. Alam pa na kay Karina nga managan Kristo. Wen, haan.
nabautisan nga ron, kamali apan nakabautisan. No, binautisaran te ubing nga nakaawat iti sao na ako Dios. Di ba? Kung nada, happy christening, panag-Kristiyano. Wala nga mawamot ti suro ni Apo Isus sa kasta. Siya nga ron, ura na, Kapunta masapol, abig iti mabautisan, masapol na ti maadalan. siya nga ura na bautisaran ka no saan nga umiso nga proseso, haan nga mangitong dagang ka panag-Kristiyano. Iso nga, ura na bautisaran ka, no ko na, naisala ka na kung iso nga bautisara kon, Kamalilat kamalilat ta. Iso nga haan kalat nga maawagang Kristiyano, dito ti kayat nga ipakaawat. Nga doon nagiti man nagnagan ti bagbagi da Kristiyano, nga mahaan nga maawagan Kristiyano, amayan natop, iti iso ti Biblia. Ti bautismo nga mangitunda ti panag-Kristiyano, iso di nagbingeg, iso di ay nagbabawi, iso di mangipaduyat kang Kristo, iso di mabautisarang na maipaiti panakaikat ti basol, tapnon ikabus na niya po tayo sa Kristo. Ngumno, nga bautisaran ka, agsipod, tadayto kit pagtulnugam, tapnon mangipakita nga may pasut kayo di nga grupo, wano na bautisaran ka, nabunyagan ka, gapod iti kinaubing mo, nga umpay tiyang mom, dayto kit fake. Iso- Fake Christian. Madakamat mo rin ito sa sarita nga fake nga iti English kapsa Dario. Fake. Iso nga, ayat ay nakakabsat, amo tayo dati fake. Mararamat pa dito di fake recruiter. Kapsa Dario. Amo tayo, nga adda di kitiw awagan da fake recruiter. Iso nga, no adda fake nga pamati, adda fake nga recruiter, adda fake nga pamati, adda fake nga agkalkalat iti kararwa asaan na para ijay langit. So nga nagaladladingit nga saritaan mi dito iti nakabsat ngem awan mo balin tayo sa dagiti iti napatak nga isuro iti Biblia. Ala, kayat ko lang nga lawlawagan, dahil kapsa Dario kadigita itentang nga dumdumngeg, saan mi nga pinanggep, ti agdadael iti siya sinuman, mangdadael iti siya sinuman, ken mangkontra no diket ikasabami ti apagiso, tapno iti kasta, dagiti tao masurutan dari jay kinapudno apagayatan ti Apo. Deta ti panggep, deti nga programa, iten mi nga kakabsat, saan ket di nga tapnon mamasakit, mangkontra, no diket, mangikasaba iti kinapudno. Alawin, mamanggaman ito oras sa katatagreg, pagkada ta kadagiti ayatin ta nga papagayam, ayatin ta katundungeg, awisin ta ida, iti sumarunto pa nga gundaway, nga panangantabe da kadata, iti sabali pa nga panakaiparang dito nga programa, ti isuro ti Biblia. Ti pagayam yo, kapsat yo iti Apo, Brother Dario Stabilio, mangibagbati na imbag, malim yo amin. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member